horyzont. Każdy błąd to kolizja. Jestem życia kaskader, niejebana Eurowizja. Telewizja kłamie, omamia ludziom mózgi. Mój rap skomentują, pewnie, że to same bluzgi. Ludzie są różni, na zrozumienie nie licz. Pieniądz to ich Bóg, oni jak cmentarne hieny. Wadliwe geny, ich mentalność to dziwka. Za pieniądze robią wszystko w następnych paru odcinkach. Jebnij se drinka, przyjmij na spokojnie. Media kontra ty, ofiara w podprogowej wojnie. Przytomnie myślę, rzetelne informacje oto przekaz na żywo. Wielu z nich dziś nie zaśnie, odbiornik gaśnie. Ekran hipnotyzer dają tobie fikcję. Do lepszego świata widzę, tego widzę. Oto medialny farmazon, chodzi tu tylko o zysk. Nieważne co ci pokażą. Życia film, w niepieprzonym reżyserem. Autentyczny program, tutaj wszystko jest szczere, nie dla tele, bo to dla nich za mądre. JOKR, bracie, odpaliłem bombę. Życia film w nim, pieprzonym reżyserem. Autentyczny program, tutaj wszystko jest szczere, nie dla tele, bo to dla nich za mądre. JOKR, bracie, odpaliłem bombę. Tym komentarzem nie zaświeci nigdy sława. Wytnę co istotne, by wszystkiego nie pokazać. Chcą cię zarażać, przekonania to organ. Zamiast ataku paniki, spekulacyjna bomba. Dzieciak ogląda symbole, tematy. Nie wiesz o co tutaj kaman, a skawałt Illuminati. Kładę graty, wbijam kija, prosta logika. Po same kule, choć mnie temat dotyka. Nie znika charyzma, mimo pedalskich trendów. O ile mi wiadomo, życie to sztuka błędów. Bez względu na opinię, kminie tego chaos. Dobrze się maskują, ale dla mnie to za mało. Śmiało mówię o tym, rym tryska spryska hurtem. Mimo że wielu jak ja wyrzucili już za buntę. Kumam wzór ten, śmieszy mnie telewizor. Mam własne zdanie, szerszy niż on horyzont. Życia film, w nim pieprzonym reżyserem. Autentyczny program, tutaj wszystko jest szczere, nie dla tele, bo to dla nich za mądre. JOKR, bracie, odpaliłem bombę. Życia film, w nim pieprzonym reżyserem. Autentyczny program, tutaj wszystko jest szczere, nie dla tele, bo to dla nich za mądre. JOKR, bracie, odpaliłem bombę. I nie widzą jak układa się te puzzle. Robią im mózgu format, a działania tego różne. Komunikaty, narraty jak pierdolony kredyt. Są uzależnieni, choć nie mają o tym wiedzy. Najlepsi koledzy, pilot i kanapa ta zryta psychika, na niej położona łapa. Klapa ci opada, a ty jak zwierzę w klatce. Hipnotyzowany, póki odbiornik nie gaśnie. I jak na taśmie, niewidzialna częstotliwość. To oszczędza pieniądza, a co za tym idzie chciwość. Pokazane krzywo, preparowane fakty dla twojej ochrony. To zatajanie prawdy, każdy szczegół jest tu dobrze przemyślany, żebyś głupotami jako widz był naćpany. Obraz pokazany jest nie zawsze zgodny z prawdą. Manipulacje, świadomość twoją kradną. Życia film, w nim pieprzonym reżyserem. Autentyczny program, tutaj wszystko jest szczere, nie dla tele, bo to dla nich za mądre. JOKR, bracie, odpaliłem bombę. Życia film, w nim pieprzonym reżyserem. Autentyczny program, tutaj wszystko jest szczere, nie dla tele, bo to dla nich za mądre. JOKR, bracie, odpaliłem bombę. Życia film, w nim